Ema deskoñesidu tuda rahun vidru 200 resin iha Ensinu Báziku Sentrál Vila Nova, Baucau. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Terseiru Siklu Vila Nova Baucau, Francisco Pinto, hateten, kuaze vidru 200 resin mak ema deskoñesidu tuda rahun iha tempu kalan, tanba iha tinan 2021 la iha moru protesaun no la iha guarda eskola. Diretór ne'e hatutan, ho situasaun ne'e sente triste tebes, tanba vidru sira-ne'e rahun, posibilidade ema bele tama eskola laran, hodi na'ok mobiliáriu eskola nian. Nia afirma, vidru sira ne'ebé ema tuda rahun, parte eskola labele halo manutensaun, tanba osan konsesoens eskolár nian la sufisiente atu sosa fali vidru foun ho kuantidade boot. Ne'e uluk iha liu kedas iha 2011 to'o agora tanba momentu ne'e ne'e kan muru la iha, depois ema sira mai tuda iha kotuk, depois labarik sira mós mai halimar iha ne'e, tanba la iha mós guarda, guarda ne'e foin daudauk rekruta iha 2020 ne'e mak foin rekruta. Rekruta mas la'ós dehan estadu mak selu, maibé husi lori eskola nia osan maka hodi selu ba sira. Vidru ne'e iha sala 10, sala ne'e hamutuk 14, maibé ami seidauk sura ninia totál. Ne'e kala to'o iha 200 ida hanesan ne'e karik nakfera hotu, oin kotu-kotu nakfera hotu. Ema mak tuda. Ne'e iha loron eskola sai, dala ruma bele kalan mós sira mai be book, sai be vidru sira-ne'e balu nakfera hotu. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe João Sanso Pires hateten, parte komandu kontinua buka informasaun no buka tuir ema ne'ebé tuda rahun vidru eskola nian. Eskuadra Baucau bele investigasaun sei la'o. Ita sei buka hela ba para atu nune'e ita bele tenta tanba iha tempu kalan. Ne'e tempu kalan. Maibé ita tenta para ema sira ne'ebé mak hela besik ne'e fó informasaun ida klaru para nune'e ita buka hela. La'ós ema sira ne'ebé besik ne'e, mestre sira mós tenke fó hela. Ne'ebé ita, agora daudaun ita kazu ne'e iha hela rejistu iha hela Baucau, Eskuadra Baucau, ita kontinua prosesu. Ita sei buka tuir nafatin buat ne'e, atu nune'e bele identifika. Totál estudante iha Ensinu Báziku Sentrál Terseiru Siklu Vila Nova Baucau iha 700 resin, no profesores hamutuk 40 ho mós diretiva sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.